2021法国驾照第6套试题，由小狗子陈皮为小伙伴们中文讲解。La longueur de ces traits est en général de 1 mètre. Réponse A. 2 mètres. Réponse B. 3 mètres. Réponse C. 21题，题中问箭头所指的白线长度是多少？这个我们都知道，每条3米，中间间隔10米。这道题即使看不懂也能选对的哦。3 mètres 总能看懂吧？再看箭头指的是白线，就知道是问什么了。选择 C， 关键词 la longueur 长度。J'augmente la distance de sécurité. Oui. Réponse A. Non. Réponse B.22题，题中问我呢，需要增加安全距离吗？我们一起来看图哦。这个时候的车速呢是每小时89公里，大概90公里吧。那么2秒的安全距离是如何计算来着？9乘3乘2等于54米。右侧的长白线是每条39米，我和前面的车辆大概间隔了2条白线，那也就是78米左右，所以安全距离足够了。选择 non， 不需要增加。关键词 augmenter 增加。Pour négocier ce virage, j'anticipe le ralentissement. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. J'utilise le frein moteur. Oui. Réponse C. Non. Réponse D. 第23题，为了成功的通过这个弯道，问题1，我提前减速吗？是的，选择 V 哦。转弯速度太快，很容易翻车的，而且弯道右侧的提示牌也告诉我们这个时候要小心哦，所以提前减速很有必要。题2问我用刹车减速吗？是的，选 V。如果速度太快，那就稍微轻踩刹车，减速更有效哦。关键词 négocier le virage 成功的转弯 anticiper 提前。 Pour tourner à droite, je passe devant le cycliste. Réponse A. Derrière le cycliste. Réponse B. 24题，为了右转，我是在自行车前面转过去呢，还是在自行车后面右转呢？当然选择 B， 在自行车后面转弯呀。还没有到路口的时候，我们就应该减速、闪右灯，提示后面的车子，同时呢，扭头看盲区和右后视镜是否还有自行车。条件允许时，我们再右转。关键词 tourner à droite 右转弯。 Je tiens compte principalement du marquage au sol. Réponse A. Du regard du conducteur du camion. Réponse B. 25题，我需要特别注意地上的标志线还是卡车司机呢？我们选择 B， 卡车司机。地上的线呢，标记的再清楚，也是需要人去遵守的，所以人是灵活的，我们要时刻注意司机的表现。如果他没看见我们，那就非常危险；但如果他看着我们在等待，危险是有限的了。而且从他那边进入这条路呢，需要他给我们让行哦。那我们应该特别注意司机的表现。关键词 le marquage 标记。 Seul en cause lors d'un accident, l'assurance couvre les dégâts au véhicule si j'ai souscrit. La garantie dommage-collision. Oui. Réponse A. Non. Réponse B. La garantie tous accidents. Oui. Réponse C. Non.
Réponse D. 26题，由于发生了交通事故，我保了什么样的险种，保险公司才能赔偿车辆的损失呢？法国汽车的保险呢分3种，一种是第三者责任险，这个是保对方的。那第2种呢是火灾和盗窃险，这个是由于行人或动物或者自然灾害引起的一些车辆事故，保险公司才会赔付哦。所以题1我们选择 B No， 这种险不适合 accident。 第3种呢是全面险 Do Risk， 这个涵盖了所有风险。既然有 Do， 那题中问的事故呢损失就包含在内了。所以题2我们选择 C。 关键词 un accident 交通事故， l'assurance 保险。 Cette conductrice est bien installée. Oui, réponse A. Non, réponse B. 27题，题中问这位驾驶员的坐姿正确不？我们选择 No。 他这样抱着方向盘开车，一旦出现交通事故，安全气囊抬出来打到他，比交通事故带来的危险还要大，而且开的时间不长就会腰酸背痛。我们最好还是调整好坐姿，让行车的过程更舒适一些。关键词 installer 安置。 Les raisons de l'attachement des conducteurs à la voiture sont l'intimité, réponse A. L'autonomie, réponse B. Le faible coût d'utilisation du véhicule, réponse C. La liberté de déplacement, réponse D. 28题，驾驶员喜欢或迷恋开车的原因是什么呢？ A. 舒适， B. 有自主权， C. 使用汽车成本低， D. 行动自由。既然知道中文的意思了，答案也就能选出来喽。我们选择 A B D， 理由就不用解释了哦。 C 呢是成本低，肯定是错的，开车一定会比坐公交车、骑自行车贵多了，所以排除法我们选择舒适、自主权和行动自由。关键词 La raison 理由， L'intimité 舒适， L'autonomie 自主权， La liberté de déplacement 行动自由。 À 70 km/h, la distance de sécurité est suffisante, réponse A. Insuffisante, réponse B. 29题，隧道里开的速度是每小时70公里，那我们和前车的安全距离够吗？70公里每小时的安全距离是7乘3乘2等于42米。此时我们和前车的距离呢，大概是80米，所以我们选择 A suffisant 安全距离足够了。关键词 La distance de sécurité 安全距离。 L'entretien régulier d'un véhicule minimise sa durée de vie. Réponse A. La consommation. Réponse B. La pollution. Réponse C. 30题，定期的汽车保养最大限度的减少了什么呢？ A. 汽车寿命， B. 消耗量， C. 污染量。 A 选项肯定不选喽，定期保养肯定是想要延长汽车的寿命，要开得久嘛。所以看 B 和 C， 定期的保养可以找出汽车隐患，减少燃油消耗以及空气污染。所以呢，应该 B 和 C 都选上。这道题看到题中的 l'entretien régulier 定期保养，我们就能知道他要问什么了。所以选项中有 consommation 和 pollution， 选上就对喽。关键词 l'entretien régulier 定期保养， la consommation 消耗量， la pollution 污染量。比心点赞，欢迎订阅小狗子陈皮，下期我们不见不散，爱你。